रास रचाए गोकुल में कान्हा, होली में बन जाए रंग रसैया, सजाए रंगों का साज हर एक द्वारे, आज भी गोपियाँ रंग लिए कान्हा के राह निहारे। सबको होली के हार्दिक शुभकामनाएं। राधे राधे। নমস্কাৰ, মোৰ নাম অনুশ্ৰী চৰকাৰ আৰু মই নৰ্থ ইষ্ট অসমৰ পৰা ষ্টাৰব্লাষ্ট ফেমিলিত জইন কৰিছোঁ আৰু আজি আমাৰ ষ্টাৰব্লাষ্ট ফেমিলিৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকক সকলোকে দোল মহোৎসৱৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Happy Holi to all. Hello everyone, this is Anindita Mahajan from Starblast Animation. I am sharing my warm greetings to all of you. May God bless you with joy and happiness on this colorful day. Wishing you and your family a very enjoyable and safe Holi. Thank you. Hey guys, this is Dhruval here. Happy Holi, have a great festival ahead, and hope you guys have a great life and as colorful as Holi colors, and enjoy each and every color of your life equally. Hello guys, I am Bittu. I am from Starblast Animation. सभी रंगों का रस है होली, जीवन का उल्लास है होली, जीवन में खुशियां भर देती है होली, इसलिए खास है होली। मेरी तरफ से आप सभी को हैप्पी होली। Hey friends, I'm Avinash and I'm also a member of Starblast family, and my motive of speaking today is about Holi, and I hope that you all have tremendous Holi today with your friends and family. Have a nice day. Thank you. Everyone, I am a student of Starblast Animation. I wish happy Holi to all from Starblast Animation. আজ বসন্ত উৎসব, তাই আমার পক্ষ থেকে সবাইকে জানাই অনেক অনেক ভালোবাসা ও অভিনন্দন। তোমাদের জীবন যেন বসন্ত উৎসবের মতন রঙিন হয়ে উঠুক, এটাই চাই। অ্যান্ড অ্যাট লাস্ট হ্যাপি হোলি, এনজয় ইয়োর লাইফ অ্যান্ড স্টে সেফ। থ্যাংক ইউ। নমস্কার, প্রথমত জানাই সবাইকে শুভ দোলযাত্রা অ্যান্ড সবকো হ্যাপি হোলি। তো এই বছর যে দোলযাত্রা আমাদের জীবনে এসছে, যে রঙিনতা আমাদের জীবনে এসছে, আমি চাই সবার জীবনে সেই রঙিনতা, সেই খুশি, সেই আনন্দ বজায় থাকুক। আপনারা সবাই দোল খেলুন, খুব আনন্দ কাটান দিন, আর অবশ্যই কোভিড নিয়মবিধি বেঁধে দোলযাত্রা এনজয় করুন। হ্যাপি হোলি অ্যান্ড শুভ দোলযাত্রা। রং যেন মোর মর্মে লাগে, আমার সকল কর্মে লাগে, যাও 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 গো এবার যাবার আগে, রাঙিয়ে দিয়ে যাও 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 গো এবার যাবার আগে। আমার তরফ থেকে এবং স্টারব্লাস্ট অ্যানিমেশনের তরফ থেকে সবাইকে জানাই শুভ দোলযাত্রা। Hi everyone, my name is Wobi Chakravarti and I am from Starblast Animation Batch 6. Splashes of joy, love, happiness, good health and wealth. May you have a colorful Holi this year. Thank you. My name is Ankita and I am a student of Starblast Animation. Holi is not only about playing with colors, dancing on the streets and eating a lot of sweets. It's more like admiring and celebrating the change in the weather, the change in the season. From extreme cold to beautiful blossoming and colorful spring. With that in mind, we should also consider the ecosystem around us, the animals, the neighboring birds, because the color that we use can damage their sensory organs and their skin temporarily or even permanently. So, as this festival talks about accepting and admiring nature and our ecosystem, we should do that. And I wish you a very beautiful, safe and happy Holi. Hi, my name is Shubham Chaudhary from Starblast Batch 6. Hope the colors of happiness and joy stay forever in your life. Wish you all a very happy Holi. Hi, hello everyone, I am Ankona from Starblast, wishing you a very cheerful and colorful Holi. Accept all my love and best wishes. Stay blessed and stay safe. নানান রঙে সেজে উঠেছে ঋতুরাজ বসন্ত, দোল পূর্ণিমা এসে গেছে, তাই খুশির নেই কোনো অন্ত। হ্যাপি হোলি। Hello everyone, I'm Unmesh from the Starblast family. May your life always be filled with the color of joy and happiness. Wishing you a good health and have a great success in your life. Have a wonderful Holi. Hello friends, my name is Agartha Singh. Wish you very happy Holi to all of you, and stay blessed and stay happy.
Hello everyone, I am Suman Singh from Starblast. Happy Holi to all of you. आपकी होली बहुत ही अच्छी बीते, आपके चेहरे पर जितना रंग हो मन में भी उतना ही रंग हो. Hey everyone, this is Rishita Datta from Starblast Animation. Happy Holi. Let this Holi dispel darkness and add colors to our lives. Let us all count on the blessings we have in our lives and share them with others too. As the festival transforms our day with happiness and joy, let us also add colors to the people around us. Play safe, eat healthily and stay cheerful. हेलो एवरीबॉडी, मेरा नाम दिशा है और मैं स्टारब्लास्ट से हूँ. मैं आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहती हूँ. हैप्पी होली टू ऑल ऑफ यू. हाय एवरीवन, आई एम आदित्य पटेल फ्रॉम स्टारब्लास्ट एनिमेशन और मेरी तरफ से आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं. ईश्वर आपकी ज़िंदगी को होली के रंगों की तरह खुशियों के रंगों से भर दे. थैंक यू. Everyone, my name is Piyush Singhal from Starblast Batch 6. May your life be as colorful as the festival itself. Have lots of fun. Happy Holi. Hello guys, myself Ankit Tomal from Starblast family. I wish you very happy Holi. Play with colors with carefully and गुंजिया सुंजिया खाइए, enjoy कीजिए. Thank you. Hello everyone, I am Subhashi Sadhu Khan from Starblast Batch 6. I wish you a happy Holi and may this Holi brings you good luck, success and lots of love. Hello everyone, I am Mukul Singhal and I am the student of Starblast Animation and wishing you all a very happy Holi. Hello everyone, I am Samiksha Sabkar from Starblast Batch 10. आज मुबारक, कल मुबारक, होली का हर त्योहार मुबारक, रंग बिरंगी होली में होली का हर पल मुबारक. विश यू हैप्पी होली. Happy Holi to all. I am Srinjay Saha from Starblast Animation. A very happy Holi to you and your family. May your life be colorful with the colors of joy, happiness, friendship and love. Happy Holi. Hello everyone, I am Somadip Roy from Batch 2 of Starblast Animation and I wish you a very happy Holi. Enjoy your day and play safely. और नाम ऋषभ है को हमारी तरफ से तुम सबको हैप्पी होली. खूब सारे पकवान खाओ, खूब दूसरों को रंग लगाओ, सबको शुभकामनाएं दो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो और व्यस्त रहो. बाय बाय. गुलाल का रंग, गुब्बारों की मार, सूरज की किरण, खुशियों की बहार, चांद की चांदनी, अपनों का प्यार. मुबारक हो आपको रंगों का त्योहार. हैप्पी होली स्टारबस्ट फैमिली. Hi, this is Viswajit from Starblast family. I wish you everyone a very happy and safe Holi. Hope you all are enjoying. নমস্কার, সবাইকে শুভ দোলযাত্রার অনেক অনেক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন. ওকে জানাই শুভ দোলযাত্রা. আজকের এই দিনে সবাই আনন্দের সাথে খুশির সাথে এই দিনটা কাটান অ্যান্ড সেফভাবে রং খেলুন. হ্যাপি হোলি. Hey guys, I wish you all a very happy Holi and I hope this prosperous day brings a lot of joy and happiness and color in your lives. Hi guys, my name is Lalit Darwal and I am a student of Starblast Animation. और हमेशा मीठी रहे आपकी होली और खुशियों से भर जाए आपकी झोली और आप सभी को मेरी तरफ से हैप्पी होली. হ্যালো এভরিওয়ান, নমস্কার. আমার নাম প্রবীর সরকার. আমি স্টারব্লাস্টের স্টুডেন্ট. তো স্টারব্লাস্টের পক্ষ থেকে সকলকে জানাই শুভ দোলযাত্রার আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন. ধন্যবাদ. हे दिस इज चित्रा और आप सबको होली की बहुत सारी शुभकामनाएं. एंजॉय दिस फेस्टिव ऑफ कलर्स और होली जैसे रंगीन और सदा हंसता खेलता रहे आपकी ज़िंदगी. प्लीज़ स्टे सेफ, स्टे हैप्पी एंड हैप्पी होली टू एवरीवन. Hello everyone, I am Aryan from Starblast. Wish you very happy Holi. हाँ, राधा का रंग और कान्हा की पिचकारी, प्यार के रंग से रंग दो दुनिया सारी. ये रंग ना जाने कोई जात ना कोई बोली. मुबारक हो आपको हमारे तरफ से हैप्पी होली. थैंक यू.